Molweni gang. Molweni bethunana. Mina namhlanje ndize nebali. Ibali elimalunga nokusetyenziswa kwemidiya oFacebook. Into eyenzekileyo sasingabahlobo abathathu sihlala eGordons Bay. Njengoba sihlala eGordons Bay nje abahlobo bam ababini bathanda usebenzisa kakhulu ezi Facebook nezi YouTube nezi TikTok yonke lento, and mna ke it's not that andinamdla qha andiqinisekanga ngokusebenzisa ezi zinto kwaye andizazi nokuthi zingandinceda njani. Futhi ndifumanisa into uba ndandinolwazi oluphangaleleyo kwasekuqalekeni ngendandikude kuba ke mna ndingumbhali weencwadi, so noba play what andibazi, but into ebalulekileyo yile yokokuba omnye wabahlobo bethu wayethanda usebenzisa kakhulu abaFacebook, ethanda ukusibonisa ke ngoku ukuthi yena fumene isoka. And ke ngoku njengoba sihlala eGordons Bay nje sihlala eGordons Bay but sisebenza ekhaya elitsha. Njengoba sihlala eGordons Bay nje sinemoto sobathathu, and imoto zethu zincane but sigqibe ekubeni siyeke lento yoba umntu nomntu aphume ngemoto yakhe. Umntu sifanele ukuthi sisebenzise imoto enye ngenyanga siphinde kwenye inyanga sisebenzise enye. Kuye kwacaca into yoba ke mna ke yam imoto izawunyanzeleka biyeke because oomisi abayithandi because bathi ispeed siphezulu. Mna ndandidrayiva iFord Telstar, okay, and then ke it's fine. Kwanyanzeleka ke ngokuba ingasetyenziswa eyam. Into eyenzekayo ke ngoku kusisi lo ufumene isoka, yena lo uthanda imidiya ufumene isoka enyanga. Umbuzo wami ube ngulowo, isoka kwindawo zonke uzolifumana enyanga ulifumana phi? Ulifumana kuFacebook. Ingabi namsebenzi ke ndigwarwe ke kuthiwa hayi wena ungumntu obomvu uyacaca uba uyintombi yakugatyane. Hayi ithethwe le nto ithethwe. Hayi ndingahoyi ndithi heyi kodwa bafondini. Njengoba sihlala eGordons Bay nje sihlala eGordon Villas thina, yena usihlala eGordon Sands. Ingabi namsebenzi loo nto but ziiflet ezimeleneyo ke ezi, but zintle zibiyelwe zinezecurity zisafe bethunana iiflet esasihlala kuzo. So into eyenzekayo ke ngoku wafumana elisoka lasenyanga, and hayi kwathandanwa ke apha kwayiwa le kwathiwa lizawufika ke ngoku ngenye imini elisoka. Tshini lafika bethunana isoka, hayi lihle isoka nyhani. Heyi zakhawuleza izinto. Itshomi yakhawuleza yakhulelwa. Hayi it's fine, akukho nto irongo kaloku xa ibonileyo because baplenile, ngumntana opleniweyo. Yaqhubekeka le nto yoluthando ayabi namsebenzi. Ekuhambeni kwexesha sivuka ke siphangele. Ngoku sibolekisana ngezi moto ezimbini because eyam kuthiwe ayinawusebenza, iyoyikeka, iyabaleka ispidi sayo singaphezulu kwemfuneko, sithi igauge ispeedometer sayo sisezantsi ibe ibaleka. Kwacaba ke omnye lo umisi uyayoyika, kwacaba ke ngosizawusebenzisa imoto ezimbini njengoba bezintathu nje. Akho problem, ndiyayikhwela imoto yam. Xa ndingafuni izazi uba ndizubuya nabo ndiyazibuyela, ndizihambela ngemoto yam, andinangxaki. Yahambeka le nto yesisithandwa sasefowunini sikaFacebook. Ngenye imini i-10 yayile yalo miss unesithandwa sikaFacebook. Lo miss unesithandwa sikaFacebook wasixelela into yoba hayi namsawuphinda sikhwele le moto yomnye. Andifuni babiza ngamagama bethuna because it's a real story. Sawuphinda sikhwele le moto yomnye. Okay, kwacaba ngoku niyaqonda uba sibathathu. Eyam imoto kuthiwa ayizusebenza because iyoyikwa, inespeed ntoni. Andikhange ndibe nankinga. Eyomnye imoto
ngoku kuthiwa ayizukwazi uhamba sawuphinda sikhwele le moto iyi-1 and then ukhumbule imoto bethunana it's not about ipetrol xa ilayisha because sinabo nabantwana abafunda kwizikolo ezilapha kufutshane nezindawo sisebenza kuzo. Akho ngxaki ke kuloo nto kodwa ke into ethetha into yoba ivelu le okanye iintsimbi ezi okanye whatever nto is not only ipetrol, is about indlela i-maintenance yemoto ephetheke ngayo. Okay, and then kwacaba sifuneka siphinde sakhwela le moto because isithandwa sikaFacebook sithe siyaboleka imoto ukuze njengoba ephangele nje umisi lo sona sihambe izingxaki umsebenzi waso ke bethunana hayini ndincedeni umsebenzi waso ukuba senze into lento i-gigs okanye mandithi i-entertainment what so sizawuhamba ke ngosiye kwezi ndawo sifuna ukwenza ezi gigs kuyo ngale moto. Ndathi yho ayini bethunana mna ke bethunana eyam imoto andithandi noba idrayive ngomnye umntu because iski ngathi uyinyathela umzekelo uba ngaba ndicele umntu andidrayivele ndisiya kude ndijonge nesihlangu iirif ezingaka thixo wam iklatshi uzawuthi uba uyifakile itshone ingaphindi inyuka so sensitive ngento edibene nemoto. Hayi ke lo mfo ucaba hayini bethunana ndincedeni ngezithandwa zikaFacebook usebenzisa le moto ephangele nje andithi thina xa siphangele ufika ubeke imoto yakho uzawuphinda uyithathe xa uphuma emsebenzini yena njengoba ephangele nje imoto yakhe ihamba up and down akayazi noba ikhwelisa bani ingakhwelisa. It's fine kuthiwa ke luthando, it's fine but into endifuna uza kuyo kuba yenzekile ke lento imoto yaneproblem and ngoku xa imoto ineproblem isithandwa siyilungisi yena umisi funeka ayilungise ngokwakhe. Ayini nazi izinto zisenzeka ayabi namsebenzi ke naleyo ekuhambeni kwexesha hayi kwaqhubekeka kwanyanzeleka uba eyam imoto ngoku nayo mayisetyenziswe ngoba le yakhe lo mntu unesithandwa ihlala isebenze esisithandwa and ndithi ke mna mntu ananoma ke mhlawumbi ndiliqabana yewe ntombazana ndini uba ngaba le moto yakho ngeli xesha sisemsebenzini ikhwelisa amanye amantombazana kwacaba ndirongo ndathula. It's fine yaqhubekeka le nto kuthe ngenye imini emsebenzini sisebenza esikoleni esinye kuthe ngenye imini emsebenzini sisahleli kumnandi kuyale kwacaba andazi siphathelwe ukutya uba lixesha le-exam for uba simakishe until late kwayale sacaba ke uyifowunela isithandwa wasixelela into yoba sawuhlala esikolweni until late andazi ke mhlawumbi izinto zento yoba aripote boyfriend okanye myeni I'm not sure but ke into ebalulekileyo kwenzeke ntoni emva koko ngale mini ke ngoku sibuya late emsebenzini people. Hayini abantu bakaFacebook xa sifika andithi xa sifika siqala ngayi i-Gordon Sands ilapha phezulu thina njengoba seGordon's Villas nje siphaa ezantsi phaa kufutshane nolwandle ezantsi kwentaba. Bethunana xa sifika sibona amavili amakhulu asikayofika endlini. Xa sifika endlini namhlanje sehlikile asidli kwehlika bethunana sidla ngomshiya nje ephayana awungeni noba ngubani akungeni noba uba ngaba yitshomi funeka yaziwe phaa okanye ufowunele i-security but because sekudala sisaziwa mosina ngee-weekends besithanda ukuya phaa and then sesiyangena ke ngoku xa singena bethunana safika ingu-house to let
okokuqala isitshixo asazi sibekwephi, akukho mntu ngaphakathi endlini. Wazama ke ngoku waye next door efuna uqanda uba isitshixo asishiywa nge-next door na. Khumbula ama-next door wabo ngabantu abamhlophe. Hayi, asikho se-next door. Wacinga, wafowuna. Emveni koba efowunile yaphendula ifowuni yathi isitshixo uzasifumana endaweni ethile. Kodwa ke ngoku mna andikho. Yathi kanti uphelele ngaloo mini uthetha nalo mntu. Lo mntu uthathe yonke into ebisendlini, ezuba yonke. Xa sibuza kubamelwane, abamelwane bathi hayi uthe nitshintshile kaloku ngoku nithenge indawo nenele kurenta iflat ngoba urenta akunambuyekezo. So nidisayide ekubeni nithenge indawo yohlala enkulu. Hayini bethuna, kuza kwenzeka ntoni? Uzishiyile iimpahla zakhe zonxiba but into ibisekitshini. Andithi xa singena kwezi flat sifika kukho ii-built-ins yonke into. Ifenitsha imkile, izinto ebezisekitshini zimkile. Ebedroom uthathe yonke into. Umbuzo wam ube mnye, uba wawukhe waya kowabo lo mntu kulapha enyanga mos, andithi sonke sikwalapha eKapa, sokulapha enyanga, wawukhe waya? Hayi, zangaye. Ndithi kuye kulungile ke, kuzawunyanzeleka ke ngoku ngomso imoto ayikho, iimpahla azikho, umusic system, because mna bendizithandela nje shame umusic system, ndithanda ingoma. Bethunana andikwazi, ilafi yam ayikwazi ngaphandle komculo. Phofu ke andingomntu othanda imiculo ethile nje, ndikhalisa wonke umculo ke. Bethunana ndicela sike siyiqwalasele le nto yaba bantu bakaFacebook, because zininzi izitori nezinto ezenzekayo kubantu abafunyanwa kuFacebook. Anditsho into yoba mabangathandwa abantu bakaFacebook, kodwa researcha ngomntu omfumene kuFacebook. Nokuba uyamthanda, qiniseka ngekamva okanye imveli okanye intsukaphi yakhe, ufune ukwazi nezihlobo zakhe zonke. Bethunana liphela apho. Ndifuna uqonda kuni ke ngoku isituation enjena ithwani. Kule meko ngubani umntu orongo? Ngoba mna ndisakhalazela itshomi yam okanye uFacebook. Uba nguFacebook oqhatha abantu. Kulungile ke bethunana, ndiyanithanda. Ndizanibalisela elinye ibali malunga noFacebook. Siyavanana? Bye bye.